សួស្តីឥឡូវជួបជាមួយខ្ញុំបាទនៅបន្តទៀតនៅមេរៀនដែលខ្ញុំរៀនបន្តទៀតតទៅទៅនឹងកុំព្យូទ័រម្ដងនឹងចាំពេលក្រោយខ្ញុំនឹងរៀនតមេរៀននៅ Word បន្តទៀតឥឡូវខ្ញុំតទៅនឹងរៀននៅលើកុំព្យូទ័រនឹងម្ដងឥឡូវនេះគឺជាកញ្ចក់កុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំឥឡូវថតខ្ញុំចង់ខ្ញុំចង់Firefox នឹងខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យវានៅលើទូរស័ព្ទទេអញ្ចឹងយើងចុចវាកន្លែងនេះមកហើយយើងយកកន្លែងនេះ unpin from ទូរស័ព្ទហ្នឹងមានន័យថាយើងចុចមកវាបាត់ទេគេវាបាត់ហើយប៉ុន្តែវានៅលើ icon លើនេះគឺនៅតែអូខេឥឡូវថាខ្ញុំចង់វាមកវិញខ្ញុំចង់វាមកវិញនេះ Firefox វិញខ្ញុំចុចវាខ្ញុំចុចមកស្ដាំមួយមកហើយយើងយកពាក្យpin to start ហ្នឹងមិនមែនទេយើងយកមកពាក្យ pin to taskbar ហ្នឹងអូខេចុចមកវាចេញហ្នឹងនេះអញ្ចឹងវាងាយស្រួលសម្រាប់យើងធ្វើទេអាហ្នឹងវាយើងចំណាំបានគឺយើងស្រួលទេម្ដងទៀតអូមកណាជ្រុំនេះខ្ញុំចង់ឲ្យវាអត់នៅក្នុង taskbar ហ្នឹងទេខ្ញុំចូលកន្លែង on and point from taskbar នេះចេញយើងវានឹងបាត់ណាហើយយើងចង់វាវិញយើងយកពាក្យ pin to taskbar នឹងមកវាចាញ់វិញអូខេហើយនៅលើ icon នឹងជួនកាលនេះខ្លះគេលាកណាគេលាកអត់ឲ្យយើងមើលឃើញទេណាអត់ឲ្យយើងមើលឃើញទេមិនដឹងថាជួនកាលនេះខ្លះទើបរៀនកុំព្យូទ័រទៅមិនដឹងថាគេលាកតាយករកម្មវិធីឲ្យឃើញជួនកាលគេលាកអានឹងទៀតដូចមិញគេលាអស់គេបញ្ចូលមកលើអស់អញ្ចឹងយើងពិបាកនឹងការោហ៎ហើយសូមមើលបងប្អូនគ្នាទី1គឺយើងចុចមកស្ដាប់មកយើងយកពាក្យនេះយកលេខនេះមកយកពាក្យ view មកលើនេះមកហើយយើងមាន lost icon medium icon small icon auto rex icon នេះ agile icon to grid ហើយមួយទៀតគឺ show desktop icon ហ្នឹងមែនដូចថាខ្ញុំលុបគ្រីសនេះគឺបាត់អស់ហើយបាត់អស់លីមិនដឹងថាវាទៅណាទេប៉ុន្តែនឹងក្រុមនេះមានយកឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំលុបច្រងមួយឬក៏ខ្ញុំលុប Firefox មួយហ៎មិនលុបទេគឺខ្ញុំ unpin វាចាញ់ហ៎ដូចនេះ Excel Word ហ្នឹងខ្ញុំលុបចាញ់ខ្ញុំមិនថា unpin វាចាញ់អញ្ចឹងពេល unpin វាអត់មាននៅក្នុងនេះទេខ្ញុំដឹងរួចណាហ៎វាបាត់អស់លីជួនកាលខ្ញុំបើកកុំព្យូទ័រទៅវាឃើញតែអញ្ចឹងនឹងថាត្រួយណាដូចហ្នឹងវិធីលាក់គឺដូចមិញអញ្ចឹងហ្នឹងគឺចូលវា view មកគឺចូល show the desktop icon ហ្នឹងមកវាបង្ហាញឡើងវិញហ្នឹងអញ្ចឹងយើងបើចង់លាក់វាកុំឲ្យកូនយើងលេងឬកុំឲ្យកូនសិស្សយើងលេងកុំព្យូទ័រឬក៏កុំឲ្យវាលេងអាចលាក់បានទេអាចលាក់វាបានទៅអត់ដឹងថារੂណាឃើញទេបើតែយើងលាកអានឹងក្រមអស់ទាំងគឺអត់រកឃើញទេអញ្ចឹងយើងអាចចូលវិញមកគឺយើងចូលកន្លែង view ហើយយើងយកពាក្យ show desktop icon មកវានឹងបង្ហាញវិញហើយនៅកន្លែងនេះដូចគ្នាដែរបើសិនជា lost icon ហ្នឹងមានន័យថាពេលខ្ញុំដាក់ lost icon ហ្នឹង lost icon ហ្នឹងគឺ icon ហ្នឹងវាធំខ្ញុំដាក់ធំអូខេវាធំហើយបើខ្ញុំដាក់ medium icon ហ្នឹងគឺវាតូចល្មមទេណាបងខ្ញុំដាក់ small icon វានឹងតូចហ្នឹងវាតូចអូខេវាតូចអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ small icon ហ្នឹងមកធម្មតាប្រមងប៉ុណ្ណឹងហើយចំពោះរូបភាពនេះគឺបើតោះដល់ខ្ញុំដាក់រូបភាពហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញអ្នកគ្រូហ្នឹងកំពុងទៅនៅមុខដាក់ខៀនហ្នឹងខ្ញុំចង់ដូរវាវិញខ្ញុំចង់ដូរវាវិញខ្ញុំដាក់ចូលសុំតើយើងអាចចូលកន្លែងនេះក៏បានយើងចូលរូបភាពណាមួយមកឥឡូវខ្ញុំចូលរូបភាពរូបភាពទី2ឥឡូវខ្ញុំចង់ដាក់នេះគ្រូនឹងម្ដងនេះគ្រូនឹងម្ដងហើយខ្ញុំចុចវារួចខ្ញុំចុចជាងនេះហើយខ្ញុំយកសំទោសចុចមកស្ដាំហើយយើងយកពាក្យថា sit as desktop background ហ្នឹងណាយើងចុចវាមកអូខេខ្ញុំបិទវាវិញមកអូខេបាទនេះគ្រូនឹង
kru cái năng nâng muối đấy. Ok bây giờ chọn những cái press thì mong mong tiết ông mà đây dùng chọn từ rụp hiệp những đồ rụp hiệp là muối ông mà đây chuyên picture nữa nguyên rụp hiệp là chúng đã rụp hiệp con sa hoặc nhóm mà cái này con sa hoặc nhóm chọn lưu viên cho món chọn mà sẽ làm món nhưng rụp hiệp sit as desktop background ok nhưng mà này con sa hoặc nhóm là lưu năng cái ai cái này cái này một cái ground này cứ sort sort mình thấy bớt sang những chọn này viên năng ruột viên năng ruột mình thấy về ruột tự tam chmua của vía bậc chúng tôi cho bị xài mình mình ta việc tam đồng hồ của vía hay chúng tôi bị ai ai xem thai này thì mình đã tập về thai vía về tổng hồ của vía that modify này hãy xem việc đồ thì tăng tự tam lần này chúng đã tam xài vậy ok nên cứ sort by nên cứ mình để thay những ai chưa ok tập tam tập hôm giờ các anh đã biết tập hôm về tập tam chưa mua ông bà đây trong này nó là này một nhóm trong trong đã về anh chẳng là ta bà những khơi những miền Israel miền những về tập tam những là những khơi folder với đường cầu mấy là trong trong lúc em biết mình xong tôi khi mình chọn lúc đấy chúng chọn đại việt tam chọn đại thông đấy chúng chọn đại việt tam chúng chọn lại sọt bài đấy chúng chọn ném mê thay việt đại tam chung mùa bật đẹp môn đi thay những thứ việt tam pin với liệt là dừng sale anh ấy thay nhé phệt là thông với nó lứ anh ấy xài tôi tam thông ok hay lên thề nhé, chọn cái thề. Còn đây sông khăn phốt cứ sông dương đã tới tam chung hoa tới sùa lá, của tam chung hoa tới bao dương, vậy tới tam chung hoa tới về miền Excel rồi tới tam Excel tới hay Word rồi tới tam Word được gọi, tới tam tam sông thôi, tới tam file, cái lo những đã tam, về mình sẽ khác thì mình tới những đã tới tam nam á, ok, một số mua hoa giấy, vật tam nữa, từ cái dương đại tam, ở đây gọi là tại dương đấy, hay cái này cứ được như đấy, là, xong tôi được như thế cái này như ai, ở ngoài đây dương chuyển cái này vì miền là tối, cái này là miền thôn, mình chuyển trắng về chân bệnh này, vì chân mình hai dương bệnh này, hay số mua viên đường cỏ, và dương chuyển nước về chân tối trắng, chuyển trắng như chân nhé, đấy. Chắc bây giờ pin ở nãy chân nó đã nâng tới gọi mình cần khăn tới lần này ok hay cái này cứ search search document ở thằng trong trong search đồ à mỗi mỗi đặt trong vai ta sọt thi cho mỗi to cho mỗi vì lột đấy ở ta vì lột trong mỗi gì ông mà trong vai nhà mỗi viên miền à sray miền vịt tịch này miền kê này là sao con sạc mình xíu đừng có sale với thế nhưng cho chuyện món cái bằng hai gì nhé ok ok xong bật lại đi mình ok mấy nhưng vô lại cái này nữa hay cái này một cái này đi chỉ display anh ấy ok anh ấy đi chỉ dừng ở chơi được background ok chơi được background nhưng mà đó thì chúng ta mốt pro process về máu, này, ok bros, làm biển khó, mình chẳng chân như kia cái, bạn đúng cái crew đã sắp ra mỗi năng mục computer, ok cần quay computer riêng tới mưa mục cái crew đấy nhà rong riêng, ok, hay bớt xanh gì dương miền bảy hà computer dương riêng kia ngay chơi refresh viên chọn match frame mới đi prep về, rồi cái chuyện chọn F5 cái lửa máu chân nhà đi prep kia,
ពេលខ្ញុំចុច F5 មកគឺអាខនលើនេះវាលុតព្រឹកព្រឹកព្រឹកព្រឹកទៅតាមខ្ញុំចុចអូខេមួយទៀតបើសិនយើងគៀងយើងចុចអាចចុច E SC នឹងមានគៀងកុំព្យូទ័រចុច E SC ទៅដើម្បីកុំព្យូទ័រយើងវាដំណើរការលឿនរហ័សអូខេអរគុណច្រើនសម្រាប់ការទស្សនាហើយជួបគ្នានៅមេរៀនក្រោយទៀតសូមអរគុណសូមជម្រាបលា